A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo daaih taux porv mengh Ging-Sou yiem nqa'haav laai naaiv buonv Haa^mbaa^gukc nyei nqa'haav laai wuov nzunc orqc, yiem Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'7 mingh taux 19 yiemc. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'7 mingh taux 19 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Ziouv korv-lienh yaac dorh mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv dienx taaih weic porv mengh naaiv deix Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac longc mbuo haih zoux Ziouv nyei gong fu-sux meih. Tov Ziouv tengx benx yie mbuo fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc, Ziouv aac. Lengc jeiv tov Ziouv ganh caux yie dongh yiem, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie haih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv hnangv haaix nor mbuox, hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor kuinx orn hnyouv mienh muoz-doic sueih Ziouv ganh zoux gong, longc naaiv deix Ging-Sou, longc naaiv dienx taaih zoux Ziouv ganh nyei ndau wuov jaa-sic weic zunh meih nyei kuv fienx, weic tengx mienh haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv koi hnyouv oix hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv tov Ziouv ganh caux yie mbuo gorngv waac oc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yiem Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'7 yiemc oc, jiez gorn. Ging-Sou gorngv, Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'7 yiemc, Yie duqv buatc Ku^chan Mienh nyei ndopv-liuh zuqc kouv naanc, Mi^ndien Deic-Bung nyei ndopv-liuh nyei mbaeqc gaengh ndie yaac dongz. Yie duqv buatc Ku^chan Mienh nyei ndopv-liuh zuqc kouv naanc. Ku^chan Mienh se yiem E^ti^o^bie. Mi^ndie Deic-Bung nyei ndopv-liuh nyei mbaeqc gaengh ndie yaac dongz. Mose yiem caamx Mi^ndie Mienh nyei deic-bung. Dauh baav fin-saeng sienx gorngv, Mose dorh I^yipv nyei jun-baeng mingh mborqv E^ti^o^bie. Gengh zien nyei, dauh baav fin-saeng hnangv naaic sienx. Mv baac mbuo kungx hiuv ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic za'gengh zoux duqv guai haic. Yiem Gong-Zoh da'7 zaang 22 yiemc, mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv caux zoux nyei sic gengh zoux duqv guai haic. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv aah! Meih geh meih nyei maaz zueiz jienv mborqv jaax nyei maa-cie duqv hingh wuov zanc, meih qiex jiez nyei se ndaaih fai? Meih nouz haic se ndoqv fai? Meih nyei ga'qiex buih cuotv se koiv fai? Naaiv gorngv taux wuov zanc I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-seqv nyei ziangh hoc fai jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux wuom ndo wuov bun nqoi weic ninh mbuo. Mbuo jangx duqv nyei fai, mienh muoz-doic aac? Dongh I^saa^laa^en jiex koiv-seqv caux Jor^ndaen Ndaaih, ninh mbuo maiv haih jiex naaic koiv-seqv caux Jor^ndaen Ndaaih, mv baac Tin-Hungh ganh zoux wuom bun nqoi weic ninh mbuo I^saa^laa^en haih yangh jauv-nqaai mingh yietc bung. Naaiv yaac gorngv taux ndaaih guon jauv. Tin-Hungh maiv duqv qiex jiez, ninh kungx koi koiv-siqv yaac bun ninh nyei baeqc fingx jiex mingh. Fih hnangv nyei aengx zoux nzunc caux Jor^ndaen Ndaaih. Yiem da'9 yiemc, Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh baeng juang-zinx cuotv, zorqv forng fapv jienv juang-zinx nyei hlaang. Tin-Hungh longc ndaaih bun nqoi ndau-beih. Tin-Hungh baeng juang-zinx cuotv, zorqv forng fapv jienv juang-zinx nyei hlaang. Tin-Hungh ei jienv ninh caux ninh nyei mienh laengz jiex nyei waac zoux. Naaiv se mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh laengz liuz, ninh za'gengh ei jienv zoux. Tin-Hungh longc ndaaih bun nqoi ndau-beih. Meih hnamv jiex nyei fai Tin-Hungh longc ndaaih bun nqoi ndau-beih? Naaiv se benx waac-beiv. Mv baac tengx mbuo buatc gorngv zien-zien se hnangv naaic. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx I^saa^laa^en Mienh. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang da'10 Ging-Sou gorngv, Zuangx mbong buatc meih ziouc dongz. Wuom seix njunh njunh nyei guaatv jiex mingh. Ndo nyei koiv maaih qiex mbui haic, koiv nyei wuom-laangc nqomz faaux hlang. Wuov zanc Mose faaux Sinaai Mbong mingh zipv leiz-latc. Mbong dongz I^saa^laa^en Mienh gamh nziex haic zungv maiv oix mingh fatv. Ninh mbuo gamh nziex haic, maiv oix bun Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv. Naaiv deix waac biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Mose tengx I^saa^laa^en Mienh. Da'yietv ninh caux Apc^laa^ham laengz waac, ninh yaac ei jienv zoux. Ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh aengx caux Mose laengz njoux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh laengz oix njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, ninh yaac oix ei jienv zoux. Ninh aengx ziux ninh gorngv nyei waac tengx ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei Tin-Hungh gorngv liuz ziouc ei jienv zoux. Maiv zeiz baeqc baeqc laengz waac liuz maiv haih zoux fai maiv zoux, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh dongh sienx duqv kaux duqv se laengz waac liuz ei jienv zoux. Yiem 11 yiemc mbuo buatc taux Yo^su^waa nyei ziangh hoc. Yie yaac sienx gorngv za'gengh benx Yo^su^waa naaiv kang sic. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih nyei forng buonv cuotv mingh siepv njapc-njapc nyei. Meih nyei cang zaengh zaengh nyei aengv cuotv njang. Mba'hnoi caux hlaax ziouc dingh jienv ganh nyei dorngx. Meih nyei cang zaengh zaengh nyei aengv cuotv njang. Mba'hnoi caux hlaax ziouc dingh jienv ganh nyei dorngx. Meih nyei forng buonv cuotv mingh siepv njapc-njapc nyei. Aengx gorngv duqv nyungc se mba'hnoi hnangv cang zaengh zaengh aengv cuotv njang. Naaiv deix jauv-louc mbuo jangx duqv taux Yo^su^waa nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh longc Yo^su^waa mborqv jaax caux Aa^maa^lekv. Liuz, Tin-Hungh bun hlaax mba'hnoi dingh jienv ganh nyei dorngx, eix leiz maiv gaengh bun ndortv, weic bun Yo^su^waa mbuo duqv hingh Aa^maa^lekv ndaangc. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang 12 yiemc. Meih nouz jienv nyei yangh tong lungh ndiev. Meih qiex jiez jienv caaiv maanc guoqv mienh. Wuov zanc Tin-Hungh bun ninh nyei baeqc fingx yiem deic-bung, bun ninh yiem wuov yaac zunc baamz zuiz nyei Aa^mo^lai Mienh cuotv mingh. Aa^mo^lai Mienh gunv naaic norm dorngx fai yiem naaic deix dorngx. Ye^li^ko Zingh yiem naaic norm zingh nyei mienh butv hieh baengc. Weic naaiv Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv, gamh nziex ninh mbuo nyei baengc haih jiex zuqc ganh dauh. Wuov zanc naaiv norm baengc zungv kaav deix benx wuonh baengc weic hoic baeqc fingx. Weic naaiv Tin-Hungh zorqv fai bun I^saa^laa^en bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, yiem wuov Tin-Hungh zunc baamz zuiz nyei Aa^mo^lai cuotv mingh weic bun longx nyei deic-bung I^saa^laa^en, dongh benx Ziouv nyei baeqc fingx. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih cuotv mingh njoux meih nyei baeqc fingx, weic njoux meih orn daaih wuov dauh. Meih mborqv huv orqv mienh nyei bieiv zeiv nyei m'nqorngv, yaac mietc nzengc gan ninh nyei yietc zungv mienh. Yiem naaiv mbuo oix hiuv gorngv orn daaih wuov dauh. Orn daaih wuov dauh se I^saa^laa^en Mienh fai Me^si^yaa? Yie hnamv daaih se gorngv taux Me^si^yaa. Orn daaih wuov dauh se gorngv taux Me^si^yaa. Weic naaiv, naaiv yiemc cingx daaih gorngv, Meih cuotv mingh njoux meih nyei baeqc fingx, weic njoux meih orn daaih wuov dauh. Ninh biux mengh taux Ziouv Yesu dongh benx Njoux Ziouv yaac orn daaih wuov dauh Me^si^yaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv jaa-ndaangc mbuox ziangx Haa^mbaa^gukc, hiuv gorngv nqa'haav hingv oix maaih orn daaih wuov dauh Ziouv, weic oix njoux ninh nyei baeqc fingx se Me^si^yaa. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc. Me^si^yaa dongh I^saa^laa^en zuov weic bun ninh njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv zuiz, leih ndutv Saadaan, mienv nyei hungh, se Ziouv Yesu Giduc. Naaiv dauh Me^si^yaa yaac se dongh meih caux yie caux mbuo Iu-Mienh ih zanc sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc. Mienh mborqv huv orqv mienh nyei bieiv zeiv nyei m'nqorngv, yaac mietc nzengc gan ninh nyei yietc zungv mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yaac biux mengh taux Me^si^yaa. Me^si^yaa se benx ceng Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh njoux naaiv deix baeqc fingx. Ninh bun Mose njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, yaac longc Yo^su^waa dorh ninh mbuo bieqc deic-bung. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei sic. Naaiv se Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei za'eix. Naaiv se Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv weic ninh nyei baeqc fingx. Naaiv se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zoux bun ninh hnamv nyei mienh. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang 14 mingh taux 15 Ging-Sou gorngv, Meih longc meih nyei maaz caaiv koiv, seix haic nyei domh wuom biuiv-biuiv nyei. Yie muangx haiz naaiv deix qiex ziouc sin zinx. Yie nyei nzuih mueiz ndenx-ndenx nyei. Yie nyei mbungv yaac latv nzengc. Yie nyei zaux caaiv maiv jienv. Yie oix sekv nzieqc nyei zuov jienv kouv naanc nyei hnoi taux daaih, zuqc dongh mborqv bieqc yie mbuo wuov deix mienh. Naaiv buonv sou setv mueiz waac, Haa^mbaa^gukc gorngv ninh ganh nyei sic jeiv sic. Yiem sou jiez gorn wuov douc, ninh yaac fih hnangv nyei gorngv taux ninh ganh nyei jauv. Ih zanc ninh yaac oix aengx gorngv taux ninh hnangv haaix nor winh bun naaiv deix sic. Haaix zanc buangh hoic, buangh kouv, buangh hoic maengc fai maiv bou tong nyei sic, meih haiz hnyouv nzauh nyei fai? Mienh muoz-doic aac, dongh meih buangh maiv bou tong nyei sic, meih haiz hnyouv nzauh nyei fai? Naaiv se Haa^mbaa^gukc. Haa^mbaa^gukc buangh nyei sic ninh gorngv, Yie muangx haiz naaiv deix qiex ziouc sin zinx. Yie nyei nzuih mueiz ndenx-ndenx nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sin zinx jiex, mbuo nyei nzuih mueiz ndenx-ndenx nyei jiex fai? Dongh mbuo gamh nziex fai dongh mbuo buangh sic, dongh mbuo juangv jiex ndaangc nyei ziangh hoc, meih gamh nziex taux siangx maiv haih gorngv waac nyei fai? Yie sienx dingc mbuo gauh camv jiex yaac hnangv naaic. Mbuo yaac haih maaih ziangh hoc dongh gamh nziex gorx maiv haih gorngv waac. Haa^mbaa^gukc gorngv, Yie nyei mbungv yaac latv nzengc. Naaic se ninh maiv haih souv duqv. Naaic se ninh haaix jangx maiv maaih qaqv haih caengx duqv sin jiex, maiv maaih qaqv haih souv duqv wuonv, maiv maaih qaqv haih ngaengc duqv jienv. Ninh haiz mau haic, ninh haiz kouv haic, oix zuqc maan jienv nyungc baav ga'naaiv haih souv duqv wuonv. Weic naaiv ninh gorngv, Yie mun hnyouv, yie mun hnyouv, weic oix sekv nzieqc nyei zuov jienv kouv naanc nyei hnoi taux daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Haa^mbaa^gukc buangh nyei zoux bun ninh haiz hnyouv mun. Ninh buatc Tin-Hungh oix siemv mienh nyei zuiz. Ninh aengx hiuv naaiv se benx kuonx naanh nyei hnoi. Naaiv se dongh Ziouv dingc daaih nyei hnoi. Naaiv se dongh nzauh kuonx naanh kouv haic nyei hnoi, dongh Ziouv oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Ninh hnyouv mun, sekv nzieqc nyei gorngv maiv cuotv haaix nyungc. Haa^mbaa^gukc da'3 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv gunv ngongh nyorx ndiangx maiv nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, ga'lanv biouv yaac maiv ziangh, lingh deic maiv cuotv gaeng-zuangx, ba'gi yungh laanh maiv maaih ba'gi yungh, ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Haa^mbaa^gukc gorngv, Maiv gunv ngongh nyorx ndiangx maiv nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, ba'gi yungh laanh maiv maaih ba'gi yungh, ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh. Naaiv deix sic yaac benx Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv daaih taux nor, ngongh nyorx ndiangx maiv haih nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv haih ziangh biouv se haaix jangx maiv duqv buatc Tin-Hungh, maiv duqv buatc a'hneiv orn-lorqc nyei jauv, weic zuqc benx dongh dingc zuiz nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv daaih dingc zuiz nyei hnoi, Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Ziouv dingc zuiz nyei hnoi se benx gamh nziex haic nyei hnoi. Maiv maaih haaix dauh haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien haih gorngv haaix nyungc duqv cuotv liuz laengz nyiemc zipv gorngv, Zeiz nyei, zeiz nyei, yie zoux dorngc zeiz nyei. Zeiz nyei, Tin-Hungh baengh fim jiex. Zeiz nyei, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo baamh mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Weic naaiv setv mueiz nyei i yiemc sou, i yiemc gorngv taux douc waac mienh souv wuonv nyei jauv. Yiem 18 yiemc mingh taux 19 yiemc, gorngv taux douc waac mienh souv wuonv nyei jauv. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor souv wuonv taux Ziouv dingc fai siemv zuiz nyei hnoi. Maiv gunv dingc zuiz nyei hnoi oix daaih taux, Haa^mbaa^gukc corc haih gorngv haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem 18, 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Haa^mbaa^gukc da'3 zaang 18, 19, Yie corc oix kaux Ziouv njien-youh. Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv. Ninh bun yie nyei zaux hnangv njaih-nyeiz nyei deic caaiv duqv jienv nor. Ninh bun yie yangh hlang nyei dorngx, bun taux dorh nzung nyei mienh longc patv nyei jaa-sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ceng Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv dingc zuiz nyei hnoi daaih taux, sienx Ziouv nyei mienh hnangv Haa^mbaa^gukc nor yaac haih gorngv, Yie corc kaux Ziouv njien-youh, yie ziouc kaux Ziouv orn-lorqc, weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh hnamv yaac njoux dongh kaux ninh nyei mienh. Hnangv jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv gorngv haaix dauh dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh ziouc duqv ziangh jienv fai ziouc duqv ziangh maengc, maiv zuqc mietc. Hnangv naaic, maiv gunv taux dingc zuiz nyei hnoi daaih taux, weic sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo duqv souv jienv Ziouv nyei nza'hmien ziangh jienv, njien-youh orn-lorqc ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo maiv zuqc dingc zuiz weic zuqc Ziouv Yesu tengx ndaam nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic naaiv dongh Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, weic naaiv dongh zuqc dingc zuiz nyei hnoi, sienx ninh nyei mienh ziouc hnangv Haa^mbaa^gukc gorngv, Yie corc kaux Ziouv njien-youh, yie ziouc kaux Ziouv orn-lorqc, kaux Tin-Hungh orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, taux wuov norm hnoi meih haih gorngv nyei fai, Yie oix kaux Ziouv orn-lorqc, yie yaac kaux Ziouv njien-youh, maiv gunv zuqc dingc zuiz nyei hnoi? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, camv nyei Giduc mienh, laanh caux laanh laengz dongh Tin-Hungh maiv duqv laengz nyei. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh zoux lengc jeiv nyei. Da'faanh meih oix mengh baeqc taux meih kuonx hnyouv nyei sic, yiem naaiv Haa^mbaa^gukc mbuox meih gorngv, Tin-Hungh ganh jaiv meih kuonx hnyouv nyei jauv. Yiem Haa^mbaa^gukc Sou jiez gorn wuov zanc, yiem mbuo jiez gorn wuov douc nor, ninh daaih lorz Tin-Hungh yaac gorngv, Meih weic haaix diuc zoux naaiv deix sic? Weic haaix diuc meih bun yie buatc orqv sic? Weic haaix diuc meih maiv zoux haaix nyungc? Naaiv se yiem gorn nyei sou, dongh Haa^mbaa^gukc daaih lorz Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz Tin-Hungh dorh Haa^mbaa^gukc mingh laauh gu'nguaaic, bun ninh buatc Tin-Hungh zoux nyei sic. Ninh yiem ga'ndiev ndau maaih waac naaic, Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc? Tin-Hungh dorh ninh faaux laauh gu'nguaaic bun ninh buatc Tin-Hungh zoux nyei sic. Ziangx liuz ih zanc Haa^mbaa^gukc gorngv, Setv mueiz nqa'haav, yiem naaiv seix zaangc yie sienx kaux Tin-Hungh. Yiem naaiv seix zaangc yie sienx kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih ni, yiem naaiv seix zaangc meih kaux Tin-Hungh nyei fai? Yiem naaiv seix zaangc meih kaux haaix nyungc zoux meih nyei Ziouv? Meih kaux zinh nyaanh, kaux cong-mengh, kaux wuonh zaang, fai kaux meih nyei mengh dauh zoux Tin-Hungh? Ih zanc Tin-Hungh jaiv duqv meih kuonx hnyouv nyei jauv. Yie maiv hiuv meih maaih fai meih benx haaix dauh, yaac maaih haaix nyungc kuonx hnyouv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hiuv nyei, meih haih sienx yaac bungx hnyouv ninh duqv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv meih, meih yaac haih bungx hnyouv ninh duqv oc. Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic weic meih nyei maengc. Ninh yaac oix zoux ziangx yiem meih nyei maengc. Meih haih kaux Giduc. Se gorngv meih kaux ninh, Meih ziouc oix buatc ninh jiez gorn yiem meih nyei maengc zoux gong. Se gorngv meih sienx ninh, kaux ninh, meih ziouc buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc meih nyei maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor biux mengh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem meih nyei maengc. Ninh maiv zeiz maiv zoux haaix nyungc. Ninh zoux nyei, ninh oix zoux gong yiem meih nyei maengc. Ninh oix goiv bun meih hiuv hnangv ninh se dongh haaix dauh. Ninh oix biux mengh ninh nyei fangx zeiv bun meih duqv buatc. Naaiv se ninh oix bun meih hnangv fai zuangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv faaux. Hnangv Tin-Hungh ganh biux mengh Tin-Hungh zoux nyei sic bun Haa^mbaa^gukc duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng fiev gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix. Ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Lomaa 8 zaang 28 taux 29 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh yietc liuz weic meih nyei za'eix se zoux bun meih hnangv Giduc. Yiem 2 Ko^lin^to 3 zaang 18 yiemc, Baulo yaac gorngv, hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc weic zuqc ndie maiv buangh mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Maiv gunv meih benx haaix dauh, Tin-Hungh yaac maaih ziangx za'eix weic meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'faanh meih gorngv Tin-Hungh maaih domh za'eix weic ganh dauh hnangv nor, meih dorngc aqv. Tin-Hungh zoux fih hnangv nyei, maaih ziangx mouz deix weic meih caux ih zanc fai hoz nqaang hingv nyei dauh dauh mienh. Ninh oix bun meih hnangv Giduc, oix bun meih zuangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv faaux. Mbuo buatc yiem 1 Ko^lin^to 15 zaang 47 mingh taux 49 gorngv, da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor guei baamh gen, wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor guei tin-dorngh, wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh Aa^ndam, mbuo yaac oix hnangv wuov nor zuangv tin-dorngh daaih wuov dauh. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih dongh Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih nyei sin. Ninh zeix mbuo daaih benx mienh. Mv baac naaiv maiv zeiz ninh nyei domh za'eix. Mbuo guei baamh gen, mv baac ninh oix bun mbuo guei tin-dorngh. Naaic se ninh weic mbuo nyei mouz deic. Ninh maiv zeiz oix bun mbuo yiem naaiv baamh gen yietc liuz. Ninh oix bun mbuo yiem tin-dorngh caux ninh. Ih zanc Tin-Hungh yaac maaih ziangx za'eix weic meih caux yie. Mbuo guei baamh gen mv baac ninh maaih tin-dorngh nyei za'eix weic mbuo. Singx Lingh oix goiv mbuo benx Giduc nyei fangx zeiv. Hlieqv-zaangc mienh longc hlieqv nyei jaax-zinh zuqc la'bieiv. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei mborqv njaaux mbuo, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Hipv^lu Sou 12 zaang 6 yiemc. Tin-Hungh nyei zueih se ninh nyei waac. Weic naaiv mbuo haih caux fiev Ging-Sou nyei mienh dongh joux gorngv, hnangv Singx Nzung Sou 17 zaang 15 yiemc, Mv baac yie ganh zoux duqv horpc, ziouc duqv buatc meih nyei hmien. Yie nyie daaih nyei ziangh hoc yie duqv buatc meih ziouc buangv hnyouv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih duqv buatc Tin-Hungh ziouc buangv hnyouv aqv. Tin-Hungh dau meih maiv bieqc hnyouv nyei jauv, jaiv meih kuonx hnyouv nyei sic. Weic naaiv, maiv gunv meih benx haaix dauh mienh yiem haaix, meih haih yiem ninh nyei nza'hmien njien-youh, haih weic ninh nyei njoux en orn-lorqc, haih caux Haa^mbaa^gukc dongh zinh ndaangc mangc baamh gen orqv haic dongh joux waac gorngv, Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih haih hnangv naaiv gorngv sienx nyei fai? Maiv gunv yie nyei maengc fai maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo haih gorngv, Yie kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Naaiv se dongh mbuo duqv hoqc naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou. Naaiv buonv sou jiez gorn nzauh nyiemv, Jiez gorn maaih waac-naaic, mv baac setv mueiz se a'hneiv haic nyei waac-naaic, orn-lorqc haic nyei ziangh hoc, yaac benx kuh muangx nyei nzungh. Hnamv daaih ih hnoi meih caux yie oix duqv Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Haa^mbaa^gukc Sou se orn hnyouv nyei sou. Laengz zingh Ziouv bun mbuo duqv kaux Ziouv orn-lorqc yaac baengh orn. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, dongh ih zanc muangx yaac juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou yiem Porv Mengh Ging-Sou naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, bun meih kaux Ziouv Tin-Hungh orn-lorqc. Maiv gunv meih buangh fai meih maaih haaix nyungc sic, meih ndongc haaix nzauh, ndongc haaix kouv ga'naanh, ih hnoi se gorngv meih kaux Tin-Hungh, meih ziouc duqv orn-lorqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh dongh caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou oc. Ndaangc mbuo haih dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou taux setv mueiz yiem naaiv nzunc. Weic naaiv, tov Ziouv longc naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou benx dau nyei waac bun taux mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih waac-naaic bun Tin-Hungh. Setv mueiz daaih mbuo haih gorngv hnangv Haa^mbaa^gukc gorngv, Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Meih se caux jienv hnangv naaiv gorngv gaax, Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh maaih orn-lorqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, orn-lorqc bun meih oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih. Laengz zingh Ziouv dongh juangc jienv duqv hoqc naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou, benx yietc buonv Ging-Sou dongh tengx yie mbuo dau yie mbuo nyei waac-naaic yiem yie mbuo nyei naaiv baamh gen nyei waac-naaic. Hnangv Haa^mbaa^gukc nor, maaih ziex nyungc haiz hnangv jangx Ziouv maiv duqv zoux haaix nyungc, maiv haiz Ziouv dau mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac laengz zingh Ziouv dongh naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou biux mengh gorngv Ziouv dorh Haa^mbaa^gukc faaux laauh gu'nguaaic buatc Ziouv zoux nyei jauv setv mueiz daaih. Ninh haih gorngv ninh kaux njoux ninh wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo yaac fih hnangv hnangv Haa^mbaa^gukc kaux njoux ninh mbuo wuov dauh Tin-Hungh maaih orn-lorqc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih, ndau wuov, aengx mangc ganh buonv sou orqc. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。